Yo, halo guys, kembali bersama gue King Gadget. Kali ini kita akan bermain The Scarlet Phantom, bentar, The Scarlet Encapsulation, The Scarlet Covenant tuh. Judulnya itu cuy ya. Kali ini kita akan bermain game Overworld ya guys ya, yang nggak buat HP gua nge-lag. Oh ya, BTW itu gua baru main cuy. Dan ini tuh gamenya lumayan keren lah. Bisa ada tuh goyang-goyang cuy, gila, grafiknya mantep cuy. HP gua nggak nge-lag cuy, padahal ini Realme 10A guys. Realme 10A ini modelan lama kata teman aku, itu modelan tahun 2023 enggak sih, kalau enggak 2024 itu. Ini tuh lumayan lah, bisa buat main ML. Gua sering main ML tapi nggak main FF sih, soalnya gua males juga. Kadang emang gua main tapi pas mood aja. Cara BTW gamenya ini lumayan fantasi banget cuy. Dan juga pas ulti ada animasinya cuy. Oh iya, nama karakter gua Aurora ya guys ya. Anjir. 'Keren nggak cuy? Tapi kayak game loli nggak sih? Ini pelecehan kepada loli nggak sih gue? Lihat sih setelah ini. Nah ini nih. Nah ini guys.
Animasinya brutal cuy. Nah tuh, animasinya keren cuy. Gila, animasinya rame banget cuy. Gua suka sama animasinya yang rame dan juga enggak, maksud aku gue suka animasinya yang rame dan grafiknya cuy. Kalian wajib download sih, apalagi RAM kalian dikit. Ini cuman berapa giga gitu, dikit kok. Wajib download sih yang HP-nya patah-patah, tapi tergantung device kalian juga sih. Soalnya ini device gua itu bukan Snapdragon, bukan Helio. Kalau nggak salah bukan octa-core. Itu semacam pendingin octa-core. Nanti kalian cari sendiri lah device gua apa. Soalnya itu katanya ini cuman buat telepon, cuman buat gitu-gitu doang sih. Ini Realme 10A. Kalau kalian nggak percaya ini Realme 10A, coba lihat saat gua main game berat, nanti kebukti banget ngelek-ngeleknya. Apalagi pas main game ML itu, kalau dikeroyok 5 orang itu kadang ya patah-patah. Apalagi efeknya rame kayak Bani keluarin lele, Gatot ulti, tiba-tiba ada Vigen 5 orang kepake, itu rame banget cuy. Itu buat hati gua patah-patah udah pasti. 非常に興味深いケースだったのでつい。さて、クリスタルを用いて融合させられた2つの物質は現代の科学技術では決して元の状態に戻すことはできません。ただ、偉大な異物だけは例外です。あれには物質を分裂させる特性がありますからね。そう、それこそがあなたの妹を救う唯一の方法というわけです。Tapi keren juga. とにかくそれがあればレナは助かるの。どこで手に入るの？おっと、サービスタイムはここまで。これ以上の情報はあなたが力を示してからにしましょうか。中間補給。招待メンバーの作戦能力を上げるには増幅アイテムを使う必要があるよ。委託作戦を探すをtapi gamenya lumayan asik seru gimana gitu. Anggap aja ini game overworld lah.
animasinya gila. よく任務完了だよ。 Set, keren banget cuy. なぜかというと、なんと異物がある場所に関しては詳細が分かっていないからです。 Sorry guys, ke skip. 偉大な異物はある種の人たちにとっては禁忌とされているのです。 Kalau kalian それゆえ melihat alur 破壊され ceritanya itu 人々の記憶からも抹消され、 download sendiri aja ya. その原理すら古 Sorry 代の guys, 書物から削除 soalnya さ itu れているので ke skip 復元 skip もできない apalagi というわ gua けな baru のです main ね。 gamenya tiba-tiba kalian paling penasaran じゃあ bang ダメじゃない。 kok bisa sih レナを救 tiba-tiba える di なんて言って situ bukannya 私を騙 awalnya したの。 ya awalnya gue milih ま karakter あまあ、話は tapi 最後ま udah で di 聞いて tengah ください。 pertandingan cuy 頭 nyesel に浮かん banget だことをすぐに口から出すなん kalau て kalian pengen 愚か tahu 者 itu の alur 証ですよ。 ceritanya kalian 私 bisa たちが download sendiri い lagian え juga 私たちだけ kayaknya が gamenya nggak 妹さんを berat-berat 救える amat のは真 soalnya 実です。 grafiknya bagus cuy その bisa 証拠に goyang-goyang 偉大な異物の一部なら私たちの手の中にあるのですから。 kita sampai 一部 15 menit aja cuy 偉 ya 大な異物はかつて karena ある durasi 勢 gue 力 nggak に bisa 破壊されるのを banyak-banyak 防ぐため lagi HP 分解 gue されて kebanyakan 各地に memori 秘匿されました。 karena その foto-foto 一つを itu guys 我々が保 tugas 管してい tugas るのです sekolah よ。 soalnya gue masih もうぶっ sekolah ちゃけると tinggal 私たちはその勢力と setahun 敵対関係にあります。 setahun lagi そして同時に 2 彼ら tahun は setengah あなたの敵でもある 2 tahun と言ってお setengah き lah ましょうか。 kayaknya もしかして偉大な異物を破壊しようとした奴らって私と妹を狙ってきてた。そう、ラスプタです。彼らは現代における古神の代理人を名乗る不届き者どもですね。 walah seru banget guys udahan dulu kah walah yaudah guys sampai sini dulu videonya dan jangan lupa like comment dan subscribe kita ketemu lagi di next video sampai gua menemukan jati diri gua di dalam game ini cuy. Yaudah cuy kalau gitu gua pamit dulu ya, bye. Wow.